siin peaasjade kontoris , siin on Anna-Kaisa , siin on meie mõnus väike pesa ja tööruum , kus me siis peaasi.ee lehte teeme ja igasuguseid toredaid projekte ette valmistame . Tänases loengus räägin sellest , mis asi ärevus on . kuidas see meie kehas väljendub , millised on mõned levinumad ärevushäired , täpsemalt paanikahäire ja üldistunud ärevus . Ja lõpetuseks kindlasti räägime ka sellest , mida ise ärevuse ennetamiseks ja probleemidega tegelemiseks ära teha saab . Mis ärevus siis on ? See on meile kaasasündinud normaalne emotsioon , mis aitab meil hakkama saada igasuguste keeruliste olukordadega elus . No näiteks , kui kunagi ammu-ammu tiiger jooksis inimese poole ja tahtis kinni püüda , siis aitas ärevus hädast välja . Kui praegu sõidab meie poole auto kiiresti , siis me saame tänu ärevusreaktsioonile kiiresti eest ära hüpata . Ja neid ärevust tekitavaid olukordi on selliseid ka , mis ei ole päriselt ohtlikud , aga meie oma peas tajume neid ohtlikuna . No näiteks , kui peab klassi ees esinema või kuskil sõna võtma või võõrasse seltskonda minema , kellegagi suhtlema hakkama , ja mõnikord on ka sellised asjad ärevust tekitavad , kui näiteks meie kehas toimub midagi uut ja imelikku , süda puperdab või kõhus on veider tunne , siis ka see võib tekitada inimeses ärevust , sest me mõtleme , et see asi on kuidagi hirmus või ohtlik . Ja meil on siis kaasa sündinud selline keha reaktsioonisüsteem , mis aitab meil nendes ohtlikes või keerulistes olukordades hakkama saada  ja neid reaktsioone , mis meie keha tekitab , on kolm . Olenevalt olukorrast siis rakendub üks või teine ja me enamasti ei saa kontrollida , milline täpselt . Et kolm võimalikku reaktsiooni on võitle , põgene või tardu . Võitlemine tähendab seda , et teatud olukordades meie keha sätib ennast kiiresti valmis selleks , et me suudaks . Teine on põgenemisreaktsioon , mis meie keha automaatselt võib valida . Näiteks kui auto sinu poole kihutab kiiresti , siis sa hüppad eest ära , ilma et sa mõtleksid selle peale . Seda teeb sinu keha automaatselt , põgeneb . Ja kui on mõni olukord , kus ei saa ei võidelda ega põgeneda , siis meie keha hoopis tardub ehk pidurdab ja muudab kõik meie reaktsioonid tuimemaks , nii et me kuidagi suudaksime selle olukorra ära taluda . No kujutleda võib näiteks mingisugust , ma ei tea , pantvangi situatsiooni või rünnakut , kus sa põgeneda ei saa ja vastu hakata pole võimalik . Et võib-olla olete filmidest näinud , siis inimesed võivad lihtsalt vaikselt lebada ja tasakesi olla ja mitte midagi ette võtta . Niimoodi meie keha kaitseb meid suuremate vigastuste ja hädade eest . Nii , ja mis need ärevuse sümptomid siis on ? Kui meie keha valmistab meid ette võitlemiseks või põgenemiseks , siis on vaja , et me oleksime järsku hästi aktiivsed ja jõudu täis . Selleks keha täiesti automaatselt paneb meie südame kiiremini lööma , et meil jõuaks palju verd siis kehaosadesse , mida meil on põgenemiseks või võitlemiseks vaja . Me hingame palju kiiremini kohe , selleks et me saaksime rohkem hapnikku . Meie pea töötab kiiremini  selleks , et me suudaksime paremini keskenduda , ehk et verevool kehas siis koondub meie jalgadesse , kätesse ja pähe . Ja see võib omakorda tekitada veidraid tundeid kõhus , sest noh , seedida meil ei ole vaja sel hetkel , kui me peame kellegi eest põgenema näiteks . Ja siis voolabki veri siit seedelundkonnast ära mujale kehaosadesse ja see võib tekitada kõhuvalu tunnet , iiveldustunnet , mõnel inimesel võib ka kõhu lahti lüüa või siis oksendamist tekitada , kuigi seda juhtub harvem . Ja kordan üle , et kõik need asjad , mis juhtuvad ärevas olukorras , on hästi normaalsed ja need on meile kaasa sündinud , et me suudaksime siis nende raskete olukordadega paremini hakkama saada . Nüüd mõnikord juhtub niimoodi , et see ärevus läheb hästi kõrgeks . Ja see juhtub tavaliselt siis , kui inimene ei saa aru , et see tema kehareaktsioon on ärevus  kui ta ei tunne ära , et see on ärevuse tunne , vaid ta peab seda millekski muuks . No näiteks , kui ta arvab , et südame selline pekslemine , puperdamine on hoopis infarkti tundemärk või see , kui tal pea hästi kiiresti töötab ja mõtted ringi liiguvad , et see kuidagi viitab sellele , et ta hakkab , ma ei tea , näiteks levinud mõte hulluks minema või kuidagi segaseks minema  või kui ta kogeb näiteks kehalisi värinaid ja läheb hästi pingesse , siis mõni inimene võib arvata , et ta kuidagi hakkab kontrolli kaotama enda üle .
kui sellised mõtted hakkavad peas keerlema, siis need omakorda teevad ärevuse veel suuremaks. Ja kui see nõiaring niimoodi läheb ja läheb, et meie ärevus kasvab ja me kardame seda, siis võib välja kujuneda selline asi nagu paanikahoog. Sellisel puhul siis inimene, talle tundub, et ta ei kontrolli oma ärevust sugugi ja ta kardab seda väga. Ja kui need paanikahoogusid nüüd tekib mitu tükki, need korduvad ja kui inimene hakkab kartma järgmise hoo tekkimist, siis ta tihti ka hakkab vältima neid olukordi, kus tal esimene kord paanikahoog tekkis. Ehk ta hakkab vältima kohtasid, kus ta ärevus võiks tõusta ja kus ta ennast ebamugavalt tunneb. Teadmiseks, et see ei ole väga mõistlik tegevus, sellepärast, et tegelikult see pidev mõtlemine tekitab omakorda ärevust juurde ja hoopis soodustab järgmise paanikahoo tekkimist. Ja kui neid paanikahoogusid on mitu ja kui inimene kardab järgmist paanikahoogu ja kui ta tegeleb aktiivselt sellega, et neid paanikahoogusid juurde ei tuleks, ehk ta väldib midagi, siis me nimetame seda paanikahäireks. Seda, mis sellega tehakse, räägin natuke saja pärast. Teine levinum siis ärevushäire, lisaks paanikahäirele, millest täna räägime, on üldistunud ärevushäire. No eesti keeles selle kohta võib öelda muretsemishäire. Ilmselt me kõik teame, mis muretsemine on. Kui me mõtleme millegi peale niimoodi oma peas kerge ärevusega, et mis küll saab või kuidas mul küll läheb, või kui me ise väga ei muretse, siis tihti meie peres on keegi, ema või isa või vanaema või keegi teine, kes tihti muretseb. Ja mõnel inimesel on siis seda muretsemist hästi palju. Ta võib muretseda kõik võimalike teemade pärast, olgu see tervis, töö, raha, suhted, kliima, ühiskond, poliitika. Ja neid teemasid ta siis ketrab oma peas nii palju, et see tekitab talle päris tugevat pinget ja tal võib tekida ka tunne, et ta ei suuda seda muretsemist peatada või kontrollida. Et ükskõik, mis ta tegema hakkab, ikka tal tulevad need muremõtted pähe. Ja ta võib koguni arvata, et see muretsemine teeb talle kuidagi kahju, et see tekitab tema südamele kahju või seedeelundkonnale või mõjub tema üldisele vaimsele tervisele kuidagi kehvasti. Ükski nendest ei ole tõsi, et muretsemine isenesest on täiesti ohutu protsess ja hästi normaalne ka. Aga kui seda on väga palju, siis seda jah nimetatakse üldistunud ärevuseks. Ja mida siis nende ärevushäiretega tehakse, kui kellelgi on need välja kujunenud? On siis kaks põhisuunda, et kõige paremini töötab nii paanikahäire kui üldistunud ärevuse puhul siis psühhoteraapia, täpsemalt kognitiivkäitumisteraapia. See võib kõlada keeruliselt, aga asja mõte on selles, et see, kuidas me oma ärevusest mõtleme, mõjutab hästi palju seda, kui ärevad me lõpuks tegelikult oleme. Ehk et kui teil või teie lähedasel või sõbral on mure liigse ärevusega, siis hästi soovitan pöörduda kognitiivkäitumisterapeuti poole. Tavaliselt selleks inimeseks on lihtsalt üks kliiniline psühholoog, kes töötab kas siis kuskil eraldi erapraksise kabinetis või siis psühhiaatria kliinikus. Ja mis see teraapia tähendab? Seda, et koos õpitakse seda, millised mõttemustrid peas on, millised on need sellised valetõlgendused, mis me teeme. No näiteks õpitaksegi teraapia käigus ka, et millised minu ärevad mõtted on, mis minu suuremat ärevust tekitavad. Näiteks paanikahäire puhul hästi sage mõte on see, et kui mu süda väga pekslema hakkab, siis see tähendab, et mu süda on korrast ära ja ma võin ära surra. Ja tehaksegi teraapias siis sellised harjutusi koos, mis tekitavad seda südame pekslemist. Hüpatakse koos, joostakse koos, tehakse füüsilisi pingutusi, et see süda pekslema hakkaks ja koos saadakse aru, et tegelikult kehaga ei juhtu mitte kui midagi. Et see on täiesti normaalne. Ja mis puutub ärevushäire teraapiasse, siis seal õpitakse seda, kuidas oma ärevusele siis ja muretsemisele paremini piire panna, kuidas seda kontrollima hakata paremini,
Näiteks üks variant, mida kasutatakse, on see, et lepitakse kokku muretsemise tund õhtuks. Et inimene, kes väga palju muretseb päeva jooksul, see siis, kui tal päeval tulevad muremõtted pähe, ta paneb need omale lihtsalt märksõnadena kirja ja kui õhtul on käes õige muretsemise aeg, näiteks kell saab 8:30, siis tal läheb aeg käima 30 minutit ja selle aja jooksul siis ta vaatab oma päevased märkmed üle ja muretseb täiesti jõust nii palju, kui ta vähegi saab, et kõik need asjad saaks läbi mõeldud. Ja kui see on tehtud, siis ta võib oma õhtuste toimetustega edasi minna. Kui teraapiast ei piisa, siis mõnikord tõesti rakendatakse ka ravimeid. Neid siis kirjutavad välja kas perearst või psühhiaater. Ja kuigi tavaliselt mõeldakse ärevuse ravimite all rahusteid, siis need tegelikult väga head toimet ei anna. Need ainult korraks võtavad ärevuse maha, aga ei ravi seda häiret iseenesest, vaid pigem siis kasutatakse antidepressante, mis ei tekita sõltuvust ja on ohutumad ja ravivad ka ärevust väga kenasti. Aga esmavalikuks on tõesti kognitiivkäitumisteraapia. Kui kellelgi on mure, siis küsige seda oma arsti käest. Nii, ja lõpetuseks hea uudis see, et ise saab väga palju ära teha ärevuse ennetamise jaoks ja häiretega tegelemiseks. Kõige tähtsamad kolm asja. No mis te arvate? Ikka see, mis alati räägitakse, uni, toitumine, liikumine. Kõige alustala siis on see, et inimene puhkaks regulaarselt iga päev, iga öö 8-10 tundi. Mitte 5-6, nagu õpilased tihti teevad, eks ole, vaid ikkagi rohkem. See hoiab meie meeleolu ja ärevuse stabiilsemana. Teiseks siis mitmekesine, regulaarne ja piisav toitumine. Mitmekesisus on oluline selleks, et me saaksime toidust kätte kõik need ained, mida meie ajul on vaja, selleks, et ajurakke üles ehitada ja selleks, et tekitada neid kemikaale, mille abil meie ajurakud omavahel suhtlevad. See kõik alandab ärevust, parandab meeleolu ja me oleme tasakaalukamad. Ja regulaarsus on söömise puhul oluline sellepärast, et siis on meie veresuhkur stabiilsem ja see jällegi igasugust ärevust ja meeleolu selliseid kõikumisi vähendab. Ja ka hommikusööki tasuks süüa selles mõttes. Kolmandaks siis füüsiline aktiivsus. Kui me iga päev tund aega midagi füüsilist teeme, see ei pea olema mega raske trenn, vaid see võib olla ka lihtne kõndimine või väike ujumistörts. See tunnike iga päev annab meie kehale sellise piisava koormuse, et meie lihased saavad tegeleda sellega, milleks nad on ette nähtud. Nad ongi ju mõeldud liikumiseks ja kõige selle tegemiseks, mida me füüsiliselt teha saame. Ja kui see koormus on käes, siis ei pea keha enam otsima omale nii-öelda lisategevust nende ärevate reaktsioonide näol, vaid ta on oma stimulatsiooni kätte saanud muust. Nii. Ja lisaks nendele kolmele füüsilisele baasasjale me saame oma peas väga palju ära teha. Ehk et kui me märkame endas ärevust, siis ta asub enda pähe korraks vaadata ja küsida, et mis mõtted mul nüüd peast läbi käisid siis, mis mul ärevust tekitasid. Kas ma arvan, et mingi mu kehareaktsioon on veider või vale või kahjulik? Kas ma kardan mingit situatsiooni, sest näiteks ma arvan, et teised võivad minust halvasti mõelda? Neid selliseid võimalike hirmumõtteid on erinevaid. Ja siis tasub endalt küsida, et mis tõendid mul on, et see asi läheb nüüd niimoodi halvasti, nagu ma kardan. Äkki mul on tõendeid hoopis, et asjad lähevad kuidagi teistmoodi ja paremini. Kas on mingisuguseid teisi variante veel, kuidas asjad võivad minna, peale selle kõige hullema, mis mina kardan? Veel võiks endalt küsida, et kas ma ikka loen teiste inimeste mõtteid, olen ma selgelt nägija või äkki olen tavaline inimene, et teiste inimeste pähe me tegelikult ei näe ja me ei tea, mis nad meist arvavad, näiteks kui me esineme klassi ees. Tõenäoliselt nad tegelevad hoopis millegi muuga, mitte ei vaata sind. Ja veel, mis juhtub tihti, me alahindame seda, kas ja kuidas me olukordadega hakkama saame. Me arvame, et me oleme kuidagi kehvemad ja ei tule toime, aga tegelikult tavaliselt meil on palju rohkem jõudu sees, kui me seda ise usume. Ja võib-olla on siis mõni oskus, mida tuleb juurde õppida, et nende ärevate olukordadega paremini hakkama saada. Kui raske on esineda, siis minegi esinemiskoolitusele. Harjuta sõbraga, harjuta emaga esinemist, sest hästi paljud nendest ärevatest asjadest on harjutamise asi. Ja lõpetuseks endale võiks selgeks teha mõned
lõdvestavad, lõõgastavad harjutused. Sest kui me oleme äkkesed tehnilised äpardused. Kui me oleme ärevad, siis meie peas on hästi palju mõtteid, võt nagu siin, eks ole. Mõtted käivad ringi, hästi segane värk, üldse ei saa kuidagi pihta, mis siin toimub. Aga kui me laseme natukene aega sellel olla, nendel mõtetel settida ja oma ärevusel olla, siis te näete, kuidas need lumehelbekesed siin vaikselt settivad. Meie peas on täpselt samamoodi. Ehk et kui me näiteks keskendume hingamisele paar minutit, mitte oma ärevatele mõtetele, ja laseme endal lihtsalt olla, keskendumegi sellele, kuidas ninast liigub õhk sisse ja välja ja me ei tegele hetkeks mitte millegi muuga, siis meie ärevus maandub ja meie mõtted rahunevad ja meil on juba selle paari minuti järel palju parem olla. Nii et aitäh praegu loengut kuulamast. Laske oma ärevusel olla ja võimalusel saage sõbraks, sest see on meile kaasa sündinud mehanism, mis aitab meil ellu jääda tegelikult. Ja lähme siis küsimuste juurde, mis te olete saatnud. Kõigepealt, kuidas vältida ärevust? Aha, väga tore küsimus. See on peamine mure ärevusega, et teda tundub olevat liiga palju, eks ole. Tegelikult siis ärevust me vältida päriselt ei saagi. See on 100%-il inimestest kaasa sündinud ja olemas. Nii et parem strateegia ja mõte on see, et pigem kuidas õppida ärevusega hakkama saama. Selleks siis saabki kas teraapias või eneseabiga kasutada erinevaid eneseabi võtteid, ehk et need samad lõõgastusharjutused, näiteks jooga või hingamisharjutused, ühte te teete ka tunni lõpus minu teada koos. Siis ärevusega toimetulekut aitavad need samad mõtlemisharjutused, et mis tõendid mul on, et asjad lähevad nii või naa, mida mu sõber teeks, kuidas ma sellega paremini hakkama võiks saada. Et ärevust ise enesest vältida me ei saa. See on meil kaasas ja parem siis õppida oskusi, kuidas sellega toime tulla. Igasugused lisaoskusi saate peaasi.ee lehelt ka juurde lugeda. Nii. Teine küsimus on, et kas ärevus seostub adrenaliiniga? Ja see on täitsa õige jutt. Üks siis hormoonidest meie kehas, mis ärevas olukorras vallandub, ongi adrenaliin. Teised on veel kortisool ja noradrenaliin. Ja gamma-amino võihapega, kui see on oluline. Et need siis aitavad meie kehal just neid südametööd ja hingamist kiirendada ja lihased tugevamini tööle panna, need samad hormoonid. Kolmas küsimus, kas Fortnite mängimine tekitab ärevust? Ma pean tunnistama, et ma ei ole Fortnite mänguga väga kursis kahjuks. Et mis see nüüd täpselt on, aga see on kindlasti väga individuaalne. Osadel inimestel võivad arvutimängud, kus eriti kui seal on ütleme sellist võitluslikkust ja kaklemist või tulistamist ja sellist nagu ärevat ootust, et võib-olla keegi mind ründab seal mängus, et sellisel puhul tõesti võib ka arvutimäng või telekamäng siis ärevust tõsta. Teistel jälle kipub olema niimoodi, et need mängud hoopis maandavad ärevust. Ja selle tõttu ka paljudel nootel võib tekkida selline nuti või mängusõltuvus, et teisi oskusi nad ei ole veel omandanud ärevusega hakkama saamiseks ja siis sukeldutaksegi sinna mängu sisse. Et kui see niimoodi on, siis kindlasti tasuks mõelda sellele, kuidas veel oma ärevus saaks maandada, et selliste päris eluolukordadega hakkama saada. Järgmiseks, kas ärevus mõjutab igapäevast elu? Kahtlemata ja nii positiivses kui negatiivses mõttes, et nagu öeldud, siis ärevus aitab meil igapäeva elu stressiolukordadega hakkama saada esiteks. Näiteks, kui meil on tegu esinemisega, siis me ei saa sinna minna niimoodi täiesti suvaolekuseks ole. Siis ei tule midagi välja. Meil peab olema teatud ärevustase, et me oleksime piisavalt keskendunud ja aktiivsed ja oma ülesannetega hakkama saaksime. Kui ärevust on liiga palju, see on väga kõrge,
ja see hakkab häirima inimest, siis kahtlemata see võib igapäevast elu negatiivselt mõjutada ja peamine on see, et me hakkame vältima siis neid ärevust tekitavaid olukordi. Ja see pikas perspektiivis ei aita kuidagi meie enesetundele kaasa, sest neid olukordi, mida vältida, tuleb siis järjest rohkem ja rohkem ja rohkem ja me ei õpi tegelikult oma ärevusega hakkama saama ja sellega koos olema, mis võiks olla pikem eesmärk. Et me olemegi oma ärevusega koos ja see on okei. Küsitakse ka, et miks elu on nii kuri. See mõte on niisugune, millele ma otse vastata ei oska, et miks nüüd. Küll aga juhin tähelepanu sellele, et see, mida me oma peas mõtleme ja mis hinnanguid me anname olukordadele, mõjutab hästi palju seda, kuidas me tunneme ennast. Ehk et kui me pigem vaatamegi elu kurjana ja näeme igapäeva olukordades just neid hetki, kus asjad lähevad halvasti või keegi meile pahasti ütleb ja keskendume sellele, siis ka meie enesetunne on oluliselt halvem. Kui me püüame märgata ka neid hetki, kus on natuke parem olla, siis on meie enesetunne ka mõnusam. Ja üks tore harjutus näiteks, mis aitaks tähelepanu rohkem suunata sellele, kuidas asjad ei ole ainult kurjad ja halvasti elus, siis nii ei saa olla, et ainult ikkagi meie elu on variatiivne ja värviline ja varjundite rohke. Üks harjutus siis on näiteks see, et õhtul enne magama minekut võtta ette üks paperileht või märkmik ja sinna päriselt ka kirja panna kolm asja, mille eest sa täna tänulik oled. Need võivad olla väga väikesed asjad, alates sellest, et korraks tuli päike välja või oli äge vaadata, kuidas rahe sadas või siis mõnikord juhtub ka midagi suuremat, näiteks, et keegi naeratas sulle või ütles sulle midagi hästi või sa tulid mõne ülesandega toime või said hea hinde. Et sellise tänulikustunde esile kutsumine endas, kui sa mõtled nendele headele hetkedele, aitab meeleolu parandamisele väga hästi kaasa. Ja seda ei tuleks teha mitte üks päev, vaid ikkagi päev ja nädalaid järjest, et see efekt tekiks. Ja kui pidevalt on see tunne, et elu on kuri ja mul on väga kehv, et siis võiks sellest ka mõnele toetavale inimesele rääkida ja abi küsida, sest mõnikord tekib selliste mõtete järel ka siis depressioon, mis on samuti ravitav haigus nagu ärevushäiredki. Nii, mis me veel jõuame vastata? Kuidas sõbrale toeks olla, kui tal on raske ja ta on mures? Kõige olulisem, ma arvan, on see, et ära kuulata. Ütleme, kõige keerulisem asi, mida me kogeda võime, kui meil on endal paha olla ja meil on palju muremõtteid peas, on see, kui me lähme kellelegi rääkima, tead, mul on hästi kehva ja siis meile lõigatakse vahet, kuule ära aja, sul on jumala okei kõik. Et niimoodi ei saa inimene tegelikult oma muret väljendada ja tal tekib tunne, et ta ei kuulata ära ja ta ei julgegi enam abi otsida võib-olla. Ehk et kui sõbral on raske ja ta on mures, siis kõige tähtsam on ta ära kuulata ja öelda, et see on okei, et sa ennast sellises olukorras niimoodi tunned. See ongi okei, meil on väga erinevaid emotsioone. Ja järgmiseks siis, kui tundub, et sõber oleks valmis vastu võtma ka mingit muud abi, siis võib juba koos otsida, et kas äkki on koolis psühholoog, kelle poole pöörduda või saad rääkida selle sõbra vanematega või klassijuhatajaga või kellegi teise sellise usaldusväärse täiskasvanuga, kelle käest veel võiks abi küsida. Et kindlasti ei pea sõbrana üksinda kogu seda koormat enda peale võtma, vaid ikkagi kasutada siis usaldusväärset abi. Nii, too näide õpilasest, kellel oli ärevus, miks? Ja kuidas üle saadi? Opadi, näited on nii palju, kelle ma nüüd valin siis. Üks õpilane, tüdruk oli, kellega ma töötasin mitu aastat. Ta oli väga paljudes olukordades ärev. Ta muretses igasuguste asjade pärast ja lisaks siis oli tal sotsiaalärevus, ehk et väga suur ärevus esinemise ja suhtlemise ees. Ja kuidas üle saime, siis oli esiteks rohke harjutamisega, ehk et meie oma vahel rääkisime järjest avatumalt, me harjutasime kõvema häälega rääkimist, me harjutasime keha keeles enda väljendamist, et me oleksime avatumad, et teised ka julgeks meiega suhelda.
ja me tegimegi siis suhtlemiseksperimente, et kui talle tundus, et inimesed võivad kuidagi negatiivselt reageerida, kui ta neile läheneb ja rääkima hakkab, siis me tegimegi ülesandeid, kus ta näiteks koolis pidi minema mingi teatud inimese juurde ja temaga vestlust alustama ja siis vaatama, et mis juhtub. Reaalsus oli see, et temale vastati normaalselt ja kõik läks kenasti ja ta leidiski endale tutvusi juurde. Ehk et läbi sellise käitumise muutmise tegelikult ärevus saab väga hästi langeda. Kui sa õpid, et tegelikult lähevad asjad täitsa okeilt ja mitte nii hullusti, nagu sa kartsid. Nii. Mida teha, kui mul on ärevus ja ma kardan sellest rääkida? Esiteks kordan üle, et ärevus on meil kõigil. Nendel ka, keda sa pead väga julgeks ja tubliks, nende ka on ärevus tegelikult. Me kõik ei avalda seda alati ja ei ütle seda välja, aga mingites olukordades ikka me kogeme ärevust. Ükskõik, kes me ka oleme. Ja kui sa kardad sellest rääkida, no äkki keegi on, kellele sa julged rääkida. Või kui sa otse ei julge, siis sa võid näiteks kasutada kirjadel nõustamist algatuseks ja kirjutada näiteks peaasi.ee, sest me pakume ka e-nõustamist ja sealt kaudu äkki saab mingid lisamõtteid juurde. Muide juba selle välja ütlemine, et tead, ma olen ärev. See iseenesest võib ärevust väga kenasti maandada, sest et sa teadvustad endale seda, et sa oled ärev ja sa ei pea enam sellega nii palju võitlema. Ja lisaks siis, kui sa sellest ärevusest täpselt rääkida ei julge, siis sa saad kasutada igasuguseid eneseabivõtteid. Osadest täna ka loengus rääkisin. Füüsiline aktiivsus, korralik uni, mõtteharjutused ja kindlasti lõõgastusharjutused. Nii. Ja küsimus, mis läheb kokku siis sellega, et üks tüdruk, kellest ma rääkisin, kes harjutas suhtlemist ja tänu sellele selleks tal järjest lihtsamaks. Järgmine küsimus, et mida teha, kui on lavahirm, sellega on täpselt samamoodi. Kui on mingi ärevust tekitav olukord, siis me vähe haaval peaksime ennast sinna olukorda kogu aeg ikkagi viima. Ja järjest järgjärgult tekitama endale natukene raskemaid ülesandeid, sest selle ärevusega hakkama saamine lähebki järjest lihtsamaks. Et lavahirmuga võib alustada sellest, et sa kõigepealt esined ise endale peegli ees, siis sa esined võib-olla pereliikmele, siis sa esined võib-olla ühele sõbrale, siis väiksele grupile ja lõpuks oled valmis klassi ees esinema ja siis võib-olla juba kogu kooli ees. Et niimoodi järgjärgult ülesande raskusastet tõstes, siis saabki ärevusega hakkama saada. Ja see on okei, kui sa oled esinedes ärev. Mina olen ka praegu jumala ärev, mul on käed täiesti külmad muide, sellepärast, et mu keha on nii nagu pinges tegelikult. Ja see ongi okei, sest see aitabki tegelikult esinemisega paremini hakkama saada, kui sa oled mõõdukalt ärev. Nii, paar viimast küsimust. Mis tekitab minul ärevust? Nii, ühe asja just avaldasin. Esinemine ikka tekitab. Mis veel? Võistlused. Et spordivõistluste eel ikka on päris korralik selline... Sabin on sees ja põhiline on, et mul lähevad käed hästi külmaks ja hakkavad higistama. No kindlasti, ütleme noorema seas oli ärevust tekitav see, kui ma mõne uue ja põneva ja endale meeldiva inimesega kohtuma läksin. Et see oli selline tugev ärevuse tekitaja. Ja no need on kindlasti veel, et ikka igasugused igapäeva olukorrad. Ja siis, mida teeb oma töös psühholoog, on vist viimane küsimus, nagu ma aru saan. Ja? Küsisin nõu. Psühholoogi töö on hästi mitmekesine, et oleneb nüüd sellest, kus psühholoog töötab. Haiglas töötab psühholoog, nagu mina tihti olen, osa ajast siis töötan haiglas. Seal on minu tööks väga palju selline nõustamine, ehk et tulebki inimene ärevusprobleemiga või depressiooniga või tal on mingisugune sõltuvus või mingisugune muu vaimse tervise suur mure. Ja siis me tegelemegi tema mõttemaailmaga, mis temas seda muret tekitab,
püüame siis ümber kujundada sellist vildakat mõtlemist, mida tihti esineb. Näiteks inimene näeb liiga mustvalgelt maailma või ta peab ohtusid liiga suureks või ta hindab enda toimetulekut liiga väikeseks. Ja siis me teeme koos neid igasuguseid eksperimente, kavandame, et kuidas suhelda, kuidas esineda, mis ülesandeid ette võtta, et ma oma ärevust saaksin natukene järjest tõsta ja siis sellega toimetulekut õppida. Ja teine osa tööst siis haiglas on uuringute tegemine, ehk et kui kellegi on näiteks mingisugune koolimure, õppimisega raskused, et siis me teeme terve rodu selliseid kindlaid teste, millega siis saab täpsustada seda, et millest tema raskus võib olla. Et kas tal on seal tähelepanuga raskused või ta on väga impulsiivne ja otsustab hästi järsult või ongi siis mõnel inimesel näiteks matemaatikast arusaamise probleem nii tugev, et seda peaks lausa diagnoosima ja arvestama õppetöös. Aga on psühholoogi, kes hoopis ettevõtetes, firmades, koolitusi teevad rohkem, on psühholoogi, kes nõustavad täiskasvanuid töökohal näiteks ja siin peaasjades näiteks siis teeme ka kirjateel nõustamist ja koolitusi ja igasuguseid näiteks ka sotsiaalkampaaniaid. Praegu näiteks on käimas ärevuse teemaline kampaania, et ka selline üldine ühiskonna harimine tervise teemadel käib ka psühholoogi töö juurde. Aga nüüd on meil aeg otsas. Mina soovin teile ilusat tunni jätku ja ilusat päeva jätku ja kõike head!